Suba pesan wacakan ané ada di sastra Baliné. Ah, beli gedé gén orin tiangé ngajin. Beli gedé! Beli gedé! Beli gedé! Éngkén? Cak makesiapan, oh. Éngkén lo gelor-gelor tur méong buang? Apa to méong buang, Bli? Wadah. Iraga dadi nak Bali harus bisa mabasa Bali, magending Bali, tur mamaca aksara Bali. Méong buang to kucing yang sedang jatuh cinta nawang ci. Oh, kéto, ah, Bli. Oh, pan lo kéngkén ngelor-ngelor? Né, Bli, yang sing bisa maca aksara Baliné, nang aja né, Bli. Nah, nah. Kedutan. Adi kedutan? Né kedo. Jangin ulu, soné mategol, kedis dadi. Apané tegol, Bli? Kedisé? Adi kedisé? Kedis beli nak molo. Udang mategol. Soné mategol. Oh. Nah, Bli, lanjut deh. Kedis sangsia. Oh, kedis sangsia wacakané, Bli. Ao, bak bang Bli maca. Oh, né to lontar satua Bali. Oh, ada satuané, oh, Bli? Ada. Duné kau timpalé ajak manyatua. Nah, Bli. Komang, Ketut, mai, mai. Melusek, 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 melusek. Wéh, timpal-timpal, nak ngujang né? Né, iraga lakar masatua Bali, nawang. Nah, milusek. Nah, lamun kéto kaokin aké timpalé. Milusek, lusek, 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 lusek. Wadah, apa lusek-lusek? Lamun makan, milusek. Wah, ngaba basang layah gén cai mai. Iraga to lakar masatua Bali nawang, ané mamurda I Kedis Sangsia. Bisa masatua? Sing, lamun adén kedisé, onyang cang nawang. Kedis sangsia, kedis belatik, kedis titiran, kedis belatuk, to? Onyang cang nawang. Adah, to sing adan kedisé, né to satua ané mamurda I Kedis Sangsia. Bisa masatua? Sing. Wadah. Sangkala benehang malu mirengin. Babeneh ban mirengin, mara pinehin, baluung ban pinehin, mara laksanayang, sing ulah-ulah mamunyi, sing kéto timpal-timpal? Nggih. I Kedis Sangsia to, demen ya tulung tumulung, demen ya bergotong royong. Beriak-beriuk ané madan kebersamaan. Manut tekén sastra agama, ané madan Wasudewa Kutumbakam. Kita adalah bersaudara. Wéh, timpal-timpal, mai, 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 mai. Kéng, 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 kéng. Men, men, nyén kirané dadi Kedis Sangsia né? Tiang, tiang, tiang. Tiang dadi Kedis Sangsia nggih. Wih, wih, Kedis Sangsia apa né cara godoh embon? Yé, godoh embon, api godoh embon, yén daan nak jaan nawang. Dadaran, Pak, sing jaan. Iyalah. Ba, bisa dadi Kedis Sangsia? Bisa lah. Kéngkén? Sangsia, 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 sangsia. Ho. Wadah. Kedis Sangsia apa né matiktokan? Yé, mara nawang, jani to nak apa-apa nak matiktokan. Cara dibi, ada kejadian di paon. Kéngkén? Mémén tiang nu magoréngan, sambilanga matiktokan, sing ma-BH, jeg paon nyanyané. Nah, lamun kéto, lo ba dadi Kedis Sangsia. Munai kau timpalé. Oh, nah, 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 nah. Wéh, timpal-timpal, mai, mai, mai. Men jani, nyén kirané dadi Kedis Sangsia né? Men nyén? Cang! Wah. Cang né bojog, cang né bojog. Wih, bojog kingkong teka. Kingkong, to berajan bojog. Cang bojog ireng adané. Oh, bojog ireng. Misi melengis. Nyak cara gending Baliné. Engkén to? Salam né salam badang. Badangné cara adang. Kulit Baliné badang. Ané penting beli ganteng. Wéh, ganteng. Oh. Masambel batun ondés. Maketrit misi lengis. Kulit Bali malengis. Ané penting kenyemné manis. Wéh, manis. Oh lah. Wah, lamun kéto, cai ba dadi bojog. Mun kok timpalé. Sebentar ya. Nah. Dadi timpal. Mai, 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 mai. Kéng, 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 kéng. I Gedé Sangsiah to, demen ya tulung tumulung. Demen ya bergotong royong. Lakar ngaé sebun. Jani, ajak ningeh satuané nyak. Lan. Durusang. Sawang, sawang samar, munyin kedisé pada uyut. Suarané mengunci, yén sawangan mirip, rasa manundunin, nundén bangun masuk masekolah. Sawang, sawang samar, munyin kedisé pada uyut. Suarané mengunci, yén sawangan mirip, rasa manundunin, nundén bangun masuk masekolah. Oh, kéto luungné I Gedé Sangsiah. Lautang, apa luungné? Yén sawangan, rasa ya nundunin. Nundén bangun masuk masekolah. Oh, kéto. Wéh, timpal, timpal. Mai, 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 mai. I Gedé Sangsiah to, demen ya tulung tumulung. Demen ya bergotong royong. Lakar ngaé sebun. Tuh, tuh tinggal. Wéh, tuh, tuh, sajan, ah. Tuh, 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 tuh. Tuh, madan I Gedé Sangsiah kreatif. Oh. Suka ngintip. Oh. Sing demen naar tip. Demené kletak-ketip. Né jani, ajak ningehang satuané. Lan. Sangsiah, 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 Eh, Gedé Sangsiah, tiang kal matakon. Mih, Gedé Sangsiah apa né kenyah sajan? Tiang kal matakon, padang apa né kal anggon sebun? Né madan padang ambengan. Oh, né kal anggon sebun, oh. Ah. Oh, nah, nah, nah. Eh, Gedé Sangsiah, cang kal matakon. Engkén? Né padang apa kal anggon ngaé sebun? Né madan padang gajah. Oh, padang misi gajah, oh? Aduh, apa sing tawang? Né madan padang gajah, sing padang isi gajah. Oh, kéto. Men, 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 né. Adi misi ngaba sampah plastik? Ané, cihna Gedé Sangsiah sayang tekéning lingkungan. Né madan luu plastik, luu non organik, sané satus tiban ten dados nyak. Oh, sangkala manusané da ngawag-ngawag ngutang luu. Pang sing lingkungané tercemar. Sing kéto, timpal-timpal? Nggih. Kéné, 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 kéné. Timpal-timpal ajak makejang, patut nuladin pikasih I Gedé Sangsiah nggih. Nggih. Nah, jani lautang né ngalih taos tegaké. Nggih. Nah, jani Gedé Sangsiah ajak makejang, lautang ngaé sebuné. Nggih. Siah Sangsiah. Wéh, timpal-timpal. Mai, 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 mai. Kéngkén? Jani lén tekéning I Bojog. Kéngkén? I Bojog geginané ngalih amah dogénan. Nah, ya seduk sing ngalih amah ya. Ih, saja ya seduk no. Wah, né jani ajak ngeningang I Bojog nyak. Lan. Iki gang, gigi gang, bojog kidang jaran dengan. Bojog-bojog peron, tusing ngidang malaib. Paman, paman patih, anco jit bojogé, kedeng ikuhné, apang énggal malaib. Gigi gang, gigi gang, bojog kidang jaran dengan. Bojog-bojog peron, tusing ngidang malaib. Paman, paman patih, anco jit bojogé, kedeng ikuhné, apang énggal malaib. Gigi gang, gigi gang, bojog kidang jaran dengan. Bojog-bojog peron, tusing ngidang malaib. Paman, paman patih, anco jit bojogé, kedeng ikuhné, apang énggal malaib. Héi, bojog ajak makejang. Kok kijo né ramé-ramé? Apa? Oh. Ngerti, Ci? Sing. Mun cai ngerti? Ngerti lah. Kéngkén? Wih, né nyak adané bojogné. I Wayan Agus Jana, wuh. Nyak adané. I Madé Wenara Adi Saputra. Oh, onyang nang nawang. Udah ngidang né nah. Coba cang nah, coba cang nah. Mené nyak adané né? I Komang Lutung Lunta Lantung. Wuh, melarat idupé. Oh, melarat idupé. Mené né gedéné, nyén adané? I Ketut Boset Asep Uniset negak dor kloset kan diulung ke pleset. Wih. Mené ramé-ramé kekijo né? Ngalih woh-wohan. Anggon gena. Anggon amah. Mih, geginan cainé ngalih amah dogénan. Iraga bojog idup untuk amah. Bahasa Indonesia untuk makan. Eh, cai bojog ajak makejang. Geginan cainé sabilang wai bakat ngalih amah dogénan. Apa? Cang sing bisa bahasa bojog. Sepatuté cai ajak makejang melajah mautsaha, pang sing idup di guminé né ngalih amah dogénan. Tuh, tuh tinggal. Guminé suba nyansan sandikala. Né jani dingehang pupué. Sampun nyaluk sandikala. Krebek karo Tinggal sabun I Gedé Sangsiah telah ambes-ambes kutang-kutanga tekén I Bojog. Mimih Déwa Ratu Agung. Pas gedeg basang I Gedé Sangsiah, masiat ia I Gedé Sangsiah tekén I Bojog. Saksana wiji. Rikalaning I Gedé Sangsiah masiat tekén I Bojog, teka ia I Singa, rajan alasé. Au! Éh, cai Bojog, nguda cai masiat tur bani ngokin kebun I Gedé Sangsiah. Né, madan cai lutung buruh. Wéh! Nyén ngorang cai lutung buruh? Ci Bojog. Nawang ci luhur jangé. Sang Sugriwa, Sang Anoman. Sebates I Gedé Sangsiah bisa ngaé sebun, to tolih luhur jangé. Sang Anoman bisa ngaé kretek Situbanda. Kéto kawisésan luhur jangé, ané madan luh nara. Éh, cai Bojog. Tukan leluhur cainé. Japin cai dadi keturunané yén sing jemet malajah, sing ja lakar dadi dueg. Sing ada nak dueg yén sing malajah, tawang cai. Patuh tekén I Ambengan, uli cenik suba malajah, uli cenik ia suba mangan. Iraga patut selegang malajah, apang wicak tur wicaksana. Tusing ada anak dueg ulian sing malajah. Saya tadi pangpal. Nggih. Cumpu, jangan kerja. Cumpu. Inggih, wantah asapunika satuan I Gedé Sangsiah tekén I Lutung Buruh. Kirang langkung titiang nunas sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. NTB semangat. Sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah untuk Provinsi Bali. Halo Sobat Bahasa. Salam literasi. Baik, perkenalkan nama saya Made Agus Dipayana, perwakilan dari peserta dari Balai Bahasa Provinsi Bali. Di sini saya akan menyampaikan kesan dan pesan saya selama mengikuti Festival Tunas Bahasa Ibu Nasional tahun 2024, tepatnya di Jakarta, yaitu di Senayan. Nah, kesan pesan saya mewakili teman-teman yang lainnya sangat senang sekali bisa memperkenalkan kebudayaan serta bahasa ibu Provinsi Bali ke kancah nasional. Pesan saya untuk anak-anak muda Indonesia, agar bisa melestarikan bahasa daerah kalian, agar bisa melestarikan bahasa ibu kalian, berlandaskan Pancasila dan Trigatra Nangun Bahasa. Terima kasih. Dan perkenalkan, nama saya Nikoma Ulan Satwari, perwakilan dari peserta FTBI Bali. Dan di sini pesan kesan saya adalah, kita sebagai peserta dari FTBI ini harus melestarikan bahasa daerah. Kita boleh saja belajar tentang bahasa nasional atau apa gitu, bahasa daerah lain, namun kita harus tetap ingat dengan bahasa daerah dan bahasa ibu kita sendiri. Dan bawalah kenangan baik yang sudah diperoleh selama di Jakarta ini ke tempat masing-masing. Ceritakan hal-hal baik kepada semua yang kalian temui di tempat masing-masing. Demikian, dan akhirnya dengan bacaan hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Dengan ini, saya nyatakan Festival Tunas Bahasa Ibu tingkat nasional tahun 2024 secara resmi saya nyatakan berakhir.